señora, señora, ya no corras. No me toques. Señora, déjeme que la peine. Ay. Bueno, a ver, si no se va a dejar bañar, mínimo déjeme que le eche locioncita. No, la loción, no, la loción, no, porque después no hay que tomar. Además, me estás diciendo puerca. No. Yo no sudo como todas las diosas. No, si usted no huele a sudor, a lo que huele es a orines, señora. Si vuelves a decir eso, la próxima vez te los echo en la cara. Y además, ¿por qué me quieres peinar? Ay, señora, pues que no se acuerda que hoy van a venir a lo de su homenaje. ¡Ay! Mira, no soy nada modesta. Por supuesto que me lo merezco. ¿Dónde será ahora? En Bellas Artes nuevamente. Bueno, que yo preferiría que me dieran algún premio, como el Príncipe de Asturias. O ya de perdiz el Nobel, que me lo merezco. ¡Ay! Eso, ya me acordé. Eso me dijeron del Nobel, sí. Qué bueno, porque así se lo podré restregar en la cara a Octavio Paz. Sí, para que se dé cuenta que no es el único. Que yo soy tan bueno o mejor que él en las letras. Tiene razón, señora, tiene razón. Abrir. No, espera, antes de que vayas a abrir, saca las ricas viandas y los vinos franceses para poder agasajar a estas personas que vienen de Suecia a anunciarme que me gané el Nobel. Bueno, señora, de verdad que usted no tiene vergüenza, ¿eh? En esta casa no hay nada de tragar. ¿Qué no se acuerda que hoy desayunamos whiskas? Bueno, pues a las whiskas échale unas aceitunas. Total, sabe igual que el caviar beluga. No. Ándale a abrir. Ahí voy. ¡Pero qué asco volverte a ver, mi cielo preciosa! ¡Qué asco! ¡Ay, este maldito apuntador! ¿Pero qué quieres que haga, mi cielo? ¿Qué quieres que haga, mi cielo? Vine a cubrir el evento de la viejita esta insolente, mi cielo. ¡Sí, mi cielo! ¡La casa que huele a miados, mi cielo! ¡Sí, mi cielo, sí! ¡Pitita preciosa! ¡Pero qué gustazo volverte a ver, mi cielo! ¿Qué hace esta gata infeliz en mi casa? ¡Eres una peluquera! ¡Largo de aquí! ¡Largo! Nada de groserías ni de insultos, pitita preciosa, porque ¿qué crees, mi cielo preciosa? Vengo a lo de tu homenaje, mi cielo. Siéntate, preciosa, siéntate. Gracias, pitita preciosa. Tú cada vez más linda y más joven. Eres una poesía hecha prosa. Qué vieja más hipócrita, mi cielo, qué asco. Ay, disculpen, no gustan un canapé. Ay, están muy ricos. Claro que sí te lo aceptamos, mi reina, claro que sí te lo aceptamos. Es caviar beluga. Sí. Mi reina santa, más bien parece sardinas Dolores, mi cielo, qué asco. Pero éntrale, rosquitas, éntrale. Al cabo son gratis, mi cielo, son gratis. ¡Pero esto sabe a comida de gato, mi cielo! ¡Qué asco, mi cielo! ¡Ay, señora, qué come, qué adivina! Por supuesto. Es que tiene su bola de cristal por bruja. No, mi cielo, a lo que te truje. Vengo a lo de tu homenaje, mi cielo. Ah, muy bien, pero antes que nada quiero saber cuánta es la lana que me van a dar. Y por supuesto va a ser en dólares, ¿verdad? Porque también quiero saber quién me va a pagar el boleto de avión para ir a Suecia. Y quién me va a dar el vestido. Porque solamente una vez en la vida se recibe el Nobel. No, mi cielo, no, mi cielo, yo creo que hay una confusión, mi cielo. No te vamos a dar ni un quinto, mi pita preciosa. No, mi cielo, porque para ir a Plaza Galerías, que está en Circuito Interior ni Marina Nacional, mi cielo, no se necesita avión, mi cielo. Te voy a mandar una camioneta de la empresa, mi cielo. Ya metí el memorándum. Es el único requisito para poner tus huellitas en el Paseo de las Luminarias, mi cielo. Te recomiendo llevar tus manitas muy bien limpias y tus uñitas muy bien cortadas, mi cielo, porque Niurka me dejó el cemento todo dañado, mi cielo. Infectado de pie de atleta, mi cielo. Gastamos dinerales en el doctor Schultz, mi cielo. ¡Ay, señora! ¡Señora, qué emoción! ¡Qué padre! Va a poner sus huellas en el Paseo de las Luminarias, al lado de otras luminarias como Lucía Méndez, como la Chupitos, como la Denise, la mapacha de Big Brother. ¡Ay, qué padre! ¡Eres una estúpida! ¡Me dijiste que me iban a dar el premio Nobel! Pues es que, en verdad... No, mi cielo, otra confusión, pitita preciosa. El premio Nobel no, mi cielo. Tus huellitas van a estar afuera de la estética La Nobel Pupé, mi cielo. Al lado de las de Sabine Moussier, que es finísima persona, y de mi Alfredito Palacios, mi cielo. Preciosa. Pero persona. ¿Cómo se atreven a mancillar mis huellas de esa manera, poniéndome en esa plaza horrenda, al lado de unas pirujas analfabetas? Mis huellas solo pueden estar en el Olimpo. ¡Qué barbaridad, mi cielo! Pues deberías de estar agradecida, mi cielo, que el comité organizador que preside mi comadre Gloria Fontanet, que le mando un beso, mi cielo, que es un encanto, te haya tomado en cuenta, mi cielo, para que alguien te conozca, mi cielo precioso. ¡Lárgate de aquí, de mi casa! Y cuando vuelvas a venir, es porque traes un cheque para prestarme dinero. Eres una divista, mi cielo. Roscas, ¿traes el teléfono del Napoli a Topska?
que es sobrina de esta, mi cielo. Dile que se le va a hacer poner sus huellas en el paseo de las luminarias, mi cielo. Claro que sí, mi cielo. ¡Lárgate de aquí! ¡Qué asco, mi cielo! ¡Claro que me voy a que huele a miedos, mi cielo! ¡Qué asco! ¡Lárgate, trepadora! Claro. ¡Hija de gata! ¡Ay, señora! ¡Qué decepción! ¡Ay! Iba a ser la envidia de todas mis amigas. Ya ve que los domingos siempre vamos a pasear ahí. ¡Ay! ¡Qué aguada, eh! La aritmética alarma, la matemática fría, la distante geografía, el álgebra desquiciante, la alquimia desconcertante, la glacial filosofía, la celeste astronomía, el ajedrez silencioso, el dominó misterioso, el deporte de la lumbre que es de los juegos la cumbre, nunca podrán igualar al deporte de pensar.